Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín Yomonot mari aijja Amerikar Air Force or torfóttun zaiyóre hámla gorónor zoriya becá becí cisbis ókkol nuksan óiye dé, endilla adda manúic ókkol moijjé ar zohóm óiye dé yiánoré zana giyé. Zibá niki Amerikar torfóttun aijja ziyán Yomon asé, yiánor mare hámla gorónor zoriya, yáni yiántu 2-3 gónta age ziyán niki Yomonor razdán Sona asé, yiánor dá baade Sada, baade Al Beda ziín niki asé, e tinnán foijjonto zaga mari Amerikar Air Force or torfóttun filin loi zaiyóre endilla becá becí bom ókkol maijjé, fúañti fúañti din jaház ókkol asé, iínottú yó maijjé dé héçe 32 zon manúic mori giyé goi, 101 zon zohóm óiye buli hoiyóre endilla Yomonor Health Minister or report mutabek zana giyé. Ar ziín niki Sada hoóde zaga híanot mari sairgó foijjonto gura fuain ar uggúa beçiyain mori giyé goi. Baade ziín Israil ziín niki asé, itarar torfóttun endilla Gaza mara hána fina bon gorónor zoriya Yomonor torfóttun hoódde añára jaház ókkol Israile taalukat asé dé iín beggín bon goríyum. Zetodin foijjonto Gaza mare hána finar modot foóñsa cúru no goré, etodin foijjonto en hoiyóre hoónor baade Amerikar torfóttun endilla domki ókkol diyé, donor fúañti fúañti hámla ókkol ó goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Haijja, Marib, Damor, Taiz zaga hoóde iínot mari yó endilla becá becí bom ókkol maijjé, meçir dá háippe buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Yomonor Houthi ókkol asé, itarar torfóttun statement bair goijjé dé héçe hoódde, ziín Amerikar torfóttun, Amerikar dá British miliyóre hámla ókkol goijjé, iínoré juab no di no tákiyum, zendilla hámla goijjé, endilla hámla loiyóre juab diyum buli hoiyóre Yomonor Houthir torfóttun hoiyé dé yiánoré yó zana giyé. Ehá Yomonor babote zibá niki Donald Trump asé, itar torfóttun social media mare ekkán dá post tuillé ziyánor mare añí wada gorídde duniyar loi ziín Yomon asé, hás goríyoré Iranor support Yomonor mare gorédde híanolla buliyóre Amerikar fous ókkolore order diyé dé, ziín tará niki dhoóñr dhoóñr bom ókkol Yomonor mare hámla goríbo ar hámla gorí nestó nabud gorí felaibó. En hoiyóre ar hítar torfóttun lekédde, tuáñrar thaim ehón aigiyé goi, tuáñrar ziín niki attack asé iínoré tíya gorá foribó, aijja lóti yóre sáf gorí tíya gorá foribó, osóde tuáñra no rukót dóri gilé tuáñrar zaga hían jahannom boni zaibó goi, ar bom ókkol zor fore fán foribó tuáñrar zominor mare. En hoiyóre hoiyé aró hoódde, yar age honóttor mare dahá no zade héndilla bom ókkol zor fore fán félaiyum buli hoi Amerikar President Donald Trump or torfóttun social media site or mare lekké dé yiánoré yó zana giyé. Aró hítar torfóttun hoódde añí military ziín asé iínoré order de felaiyí, uggúa doromoro goríyoré powerful military operation Houthir hélaf Yomonor mare goríbolla, aró ziínor mare endilla dhoóñr dhoóñr hóraf hóraf átiyar ókkol estemal goríbo, zetodin foijjonto moksód kamiyab no, etodin foijjonto hámla gorát tákibo, en hoiyóre social media mare lekké. Aró hítar torfóttun hoódde, Iranoré añí warning didde, tuáñra Houthi ókkolore joldittú joldi modot gorá bon gorí do, ar ziín niki Iranor cisbis ókkol asé, iínor mari yó hótora óibo, ar osóde Irane no ruké dóite gilé Iranoré yó hísab óibo, Iran loi yó Ar híyanor mazé añára cúndor no óiyum, tuáñralla ekkán dhoóñr hótora aibó. En hoiyóre Iranoré yó dómki diyé de híyanor mazé Iranor zibá niki foreign minister asé, ibár torfóttun mozbutir sáte juab diyé de hondilla hoilé, tuáñrar hókumot héddur nái, tuáñrattú bidecór policy ziín Iranor asé, iínor mazé tuáñrattú dictate gorónor honó zorurot no, en hoiyóre Iranor foreign minister or torfóttun elan niyalaiyé, baade foreign minister office or torfóttun hotá hoibar ejazot asé de íba niyalaiyé, baade ziín niki military asé Iranor, ítarar torfóttuno mozbutir sáte Amerikare juab diyé de yíanoré yó dahá giyé. Ehá juab diyé de héçe foila sátor mazé ziín niki Iranor foreign minister asé, ibár torfóttun hoiyé de zibá niki Abbas Arakci zibá niki asé, ibár torfóttun Amerikaye Yemenor mazé hámla goijjé de ínore agottú condemn goijjé, baade Trumpor hókumotor torfóttun honó hóko nái, honó power nái, honó taalukat nái, ar Iranor foreign bidecór policy ziín asé, iínoré hás goríyoré surha surha góliyóre diyan donnan honó hók nái buli hoiyóre yó hoiyé. Aró zibá niki 1979 mazé zibá Amerika loi taalukat hótom ói giyé goi, ibá lotiyóre Amerikar embassy zibá niki Iranottún bair gorí de zibá Iranor Revolutionary Guard asé, itarar torfóttun control gorónor baade lotiyóre Iran loi Amerika loiyóre honó taalukat nái, ar Iranor foreign policy mazé théngolai donnan honó zorurot nái buli hoiyóre Iranor foreign minister or torfóttun hoiyé. Ar ibár torfóttun hoódde Bidenor hókumotor torfóttun yar age yíanttún goto bosór endilla 23 billion dollaror foijjonto genocide goríbolla átiyar ókkol Israilore modot goijjé, ar héndilla modot hín Gazar mazé genocide goijjé de híyanolla Israilore átiyar ókkol modot gorá bon goró, en hoiyóre hoiyé. Tuáñrar modotor zoriya Israile Gazar mazé 60,000 foijjonto manúic mari felaiyé, 70,000 foijjonto manúic zohóm óiye, ar lakálaki manúic gór sára bari sára óiye, ziínottún háiti loiti muckil ói giyé goi, collective sáza ókkol tuáñra ítarar uore dór, ar híinor mazé Amerikattúno hísab diya foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Israilor genocide asé, iínor mazé modot gorá bon goró, ar Yemeni ókkolore mara hótom goró, en hoiyóre yó hoiyé. Ehá zibá niki Iranor military IRGC asé, ibár Commander in Chief Major General Hussein Soleimani hoóde ibár torfóttun hoódde, Irane zodi honó ekkán operation goré de óite gile, híyan beggúne zani fare fán kúla hala goríyore goré, ar goríyore híyan goijjé de híyano añára nize baze zimmadari loi kobul gorí hár ekkán action or uore. Ar ziín niki military action ók, yáto diplomacy action ók, yáto support gorá gorí ók, beggúne zani fare fán goríyore añára duniyar muúntu daháiyore aiyí. Ar Iranottún honó ekkán mamela nái, honó ekkán hók nái de, ziín zaga iínor mazé mujahed ókkol asé de hítarare order don. Tarár faisala tará goríyore, tarár monca mutabek tará faisala goré de, hás goríyore Yemenor Ansarullare yó añárat loiyore honó ekkán híbare order dibar rasta nái. Híbar faisala híbe goríyore zaré support gorá foré, ziyán gorá foré, iín tarár goré de, Iran loiyore honó giya nái buli hoiyore juab diyé. Ar híbaye hoódde, añára ekkán sur goríyore tákidde ekkán dec noó. Añáráre duniyaye mani loiyé de héndilla ekkán dec, ar héndilla beca beci military power ola ekkán duniyar mazé dhoóñr ekkán dec de yían duniyaye yó zane. Híyanolla añárattún honó ekkán zagar mazé attack gorá forer yáto support gorá forer honíkkoré, añára híinoré agottún elan goríyore héndilla support goríyum ar attack goríyum, héen hoiyóre Iranor military chief or torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Fúañti fúañti ossé zodi añára honíkkoré fúñsi honóttor mazé hámla nogoríyum, ossé zodi héndilla honíkke añárar uore hámla gorí aiyé de óite gile, Attack gorí aiyér de óite gile añára yó attack loiyóre juab di zaiyum, en hoiyóre Iranor IRGC-r chief or torfóttun juab diyé de yíanor yó zanai. E házin niki Amerikar torfóttun duniyare fagaibólla bóliyóre kucíc gorédde endilla Israile ziyán niki Folostin asé, yíanor mazé aijja uggúa drone loiyóre attack goijjé, zibár zoriya no zon foijjonto manúic mori giyé goi. Héçe bútore hás gorí ziín agency ókkolor mazé ham gorédde photographer ókkol héndilla moijjé buli hoiyóre yó hoiyé, ar zibá niki attack goijjé híba ziyán Folostinor Gazar uttor dhákor zaga Betullahim hoóde yíanor mazé hámla goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Al Khair buli hoiyóre organization asé, iínor worker ókkol endilla modot goittó zadde, héçe modot goittó giyé de kessú asé de iínor uore drone loiyóre hámla gorónor zoriya endilla no zon foijjonto manúic mori giyé goi. Iín óilde war crime, iínore joldittú joldi ruká foribó. Ar ítarare endilla Hamasor member buli hoi bazai dibolla Israilor torfóttun kucíc ó gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki Al Khair Foundation asé, híba uggúa international aid organization, zibá UK mazé base hísabe, head office hísabe, héttu táiyore operate gorédde héndilla uggúa organization, zibá iye zorurot asé de ítarare modot gorédde buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki razinama óiye híba mutabek zaiyóre modot gorídde, tará drone loi, átiyar loi hámla no goríbo buli wada goillé yó tarár torfóttun hámla gorón mani razinama zibá goijjé tarár hotár honó kimot nái fanor buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Gazar loraire hótom goríbolla buliyóre endilla zibá niki Amerikar torfóttun proposal diyé, ibá mutabek Israile endilla manúic ókkol Dohár mazé de feçáiye de yíanor yó zanai. Ar zibá niki Donald Trump asé, íte duniyar kanun bebosta ziín niki asé, duniyar international order and security ziín asé, iínore félaibolla buliyóre kucíc ókkol gorédde yíanore dahá zar. Yalla 15 mac foijjonto Israilor torfóttun Gazar mazé hámla ókkol goríyore beca beci Folostini ókkol mari félaiye, fúañti fúañti hána finar modot ókkol tíya gorá félaiye. Ar endilla duniya thíyaye mili zuliyóre endilla ek abas loiyóre hoódde ar hótom ói giyé goi, ar no maijjó, ehón enough is enough, en hoiyóre abas tulédde. Héçe Amerikaye mone hoóde héndilla goríyore Israilore modot gorí endilla tará hámla ókkol gorábar, zendilla niki UN General Assembly, UNGA re ibá uggúa niki resolution 12667 buli hoiyóre December or mazé elan goijjé, resolution pass goijjé, ibár mazé demand goijjé de lorai ibáre joldittú joldi tíya gorá zouk, hána finar modot foóñsa zouk, ar insafor faldar mazé ham gorá zouk buli hoiyóre goijjíl. Éçe bútore endilla no vote bos bana ek kada dil de Amerika ar beggúne dormiyani tákkil de endilla yá asé. Bos bana ar nouwan foijjonto dece ulda vote diye Amerikar sáñti ziín niki asé ítara. Ziín niki Amerikar torfóttun endilla Israilore honó rukawot sára beca beci modot goríyore, hás gorí Israilore bol di Gazar mazé hámla gorí genocide gorá bad diyanolla Israilor kessú minister ókkolor dá, prime minister or dá, ICJ mazé, ICC mazé warrant bair goijjé de endilla yó dahá zailé yó Amerikar torfóttun lagatar modot gorér fúañti fúañti insafor court ókkol asé de iínore sanction ókkol mariyóre duniyare Amerikar torfóttun háfabaibolla Donald Trump e kucíc gorédde buli hoiyóre yó duniyar siyasotdar ókkole hoódde yíanore yó dahá zar. Añárar hóbor gín saiyóde yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde gile YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoódde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.